Assalamu alaikum. Aijja 21 tarík Februari 2025 cúkkurbaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mongdur elakar céruwa ókkolor mazé Mog bagi aiyóre Musolman loiyóre dola óiyoré Remi Rappare keéngorí bañdíbo dé yíanor mocuwara gorédde zana giyé. Pokto Mrur mazé militari sorkare dafa dafa plin loi hamla goríyoré becá-becí manúiczon moriyóre ar gáil óiye dé yíanoré zana giyé. Mog bagi ar militari larái ónor karone aikkafot asé dé sorkari ar héndilla pablikor beng ókkol bekkún aste aste bondó goríyoré thiañ foicá Rengunor ikká loizargói dé zana giyé. Arkanor razdán aikkaforé furafuri dohól loibolla Mog bagi militari larái óiye dé héçe Mog bagiye dhoóñr dhoóñr drum ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maronor karone militari ókkol becá-becí gáil óiyoré ar mara giyé dé yíanoré zana giyé. Aikkafot Mog bagi ar militari laráir karone pablik ókkol ek zagattún ek zagar mazé dáiyoré asró loiyé dé héçe militari ar fulic ókkol dáiyoré esrang saiggorer hoiyóre manúiczonore lic gorí militarit gulibálla saf dedde yíanoré zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré bidiyuwar ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kulasa. Mondur Musolmanor fara ókkolor mazé Mog bagittún asé dé héndilla daittor manúic ókkol zaiyóre Musolman loi dola óiyoré keéngorí úkkata tulíbo ar dhu úkkata héndilla appó wang hozon óibo, raimmú hozon óibo, héndilla mocuwara ókkol gorédde yíanoré zana giyé. Arkanor thoón Poktor mazé militari sorkare añcthuwán farar mazé dhoóñr dhoóñr bum ókkol plin loi félaiyé dé héçe sairzon manúic moriyóre 17 zon manúic gáil óiye dé yíanoré zana giyé. Mogor duwá gura fua só héndilla sairzon mara giyé. Musolmanor fuain só 17 zon fuain manúic héndilla dheñça óiye dé yíanoré zana giyé. Moijjé dé héçe óilde duwá morotfua, duwá maiyafua. Gáil óiye dé héçe óilde ancto zon morotfuain, no zon maiyafuain dé yían elakar maincé zanaiyé. Mog bagi militari larái ónor karone aikkafot asé dé pablikor ar sorkaror zin beng ókkol asé, iín aste aste thiañ foicá ókkol Rengunor ikká loizaiyóre bengor sasoijja ókkol zargói dé yíanoré zana giyé. Hóthat gorí beng bondó ónor karone elakat asé dé manúiczon thiañ foicár lenden goitté beci hoctho ódde yíanollá abar wafes beng ókkol kúlibálla rikuwes gorédde yíanoré zana giyé. Arkanor razdán aikkaforé Mog bagiye furafuri dohól loibolla Mog bagi ar militari laráir mazé Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ar drum loiyóre hátiyar ókkol félaiyé dé héçe militari ókkol becá-becí gáil óiyoré becá-becí moijjé dé yíanoré zana giyé. Héndilla Februarir 20 tarík háñzinna tinnúa militari moriyóre héndilla 38 zon militari aikkafot Presu Serumor mazé sikiccá lodde obostát asé dé yían zana giyé. Aikkafot militari ar Mog bagir laráir karone pablik ókkol ek zagattún ek zagat héndilla kiyang ókkolor mazé zaiyóre asró loiyé dé héçe militari sorkaror fulic ar militari ókkol zaiyóre esrang saiggorer hoi nam diyoré 14 bosór óite 45 bosóror bútore morotfuain ókkolor lic goríyoré taráre alda gorí dhahái loizargói dé yíanoré zana giyé. Tarár femilir manúic ókkole becá-becí dhorot ar sintat asé bóli duniyaire zanar. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré sabskraib goríyoré bidiyuwaré ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.